Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí mor Rohingya báiyain, mor murubbi MP ókkol, MP long ókkol, onora ó kunir uzu saiyóre ibret hásil goró. Ó kunire cóhid kiyólla goijjé Bormar militariye? Ehór hotálla, ehór hotá, hotá yían honnán en hoilé fura decóttar azazi, dimokresilla. Hoiyé dé ki en hoitó sailé, etere Wenji ókkol ziín niki Min Aung Hlaingar akoré uzi cók zibá óibo, íbar anthare zudi solodde óito gile íbar hókum loi samoddá ókkolor ki ham? 2008-or kanunoré zodi no báñgile Bormát dimokresi honódin ói no fare. Hotá yían hoiyé dé. Aung Sange decóre azad gorí aní di baade eçé leká accíl dé uporder mazé decóttar azazi yían, decóttar ham yían honó zone barak gorí tuáñra loi félai no faribá. Yían dase samoddár átot táa foribó, yáni samoddár átot tákon mani, razar átot tákon mani, decótte dase basiyóre raza banaiyé dé, decóttar hotá solon, decóttar azazi fon. Te yíanoré Min Aung Hlaingaye, etere Wenji ókkol ín har matát soler, Bormare dase salat de ín Min Aung Hlaingar. Te militari do aijja lut goródde no Bormare, 1902-or háiçor mazé lóti baade dase Ne Win lóti ham yían goródde. Ei cis ínoré dase sóiyi gorí buzái diyé dé tolla. Bormar dimokresi ói no faribó. Militari zodi cis ín zodi kontrol kobza gorí zodi dec salai ín zodi loi féladde óito gile, 2008-or kanun íba zodi no báñgile Bormar dimokresi no aibó. En hoiyé dé tolla Moggót dóriyóre, ó kuni sáfore militari dase fistol di guli maraiyóre dase, hókumot cóo miyaiyóre, Indonesiat de feçai aibáccót airportor mazé mariyóre, faik féla fán goríyóre, dhullur gorí félai diyé dé. Ínor bisar hoddúr gorér, onoráttu hoddúr malumat asé? Itaráre dóriyóre baade ziyól yíanottú uánot, yíanottú uánot, ikká dikká duñrar. Tarár gór bari dase Bormar militari salar. Ahér enjan noóile 7 bosór, noóile ho bosór maribó ziyól. Ekkán janor bodola. Uggúa dec salai fare dé héndilla maincór janor bodolar mazé uggúa duwa Moggót diyóre ham fúrai diyé dé no ni? Onorá ehón engori ebbere dase Rohingyalla kolom loiyóre dase hámaká lueddor bútore tuáñráttu rait niyala foribó en hoiyóre ki ummid doódde? Ibá yó zendilla goríyóre dase decóttalla mori faijjé, decótte koumor azazilla. Ibá honó koum dórmo forók no goré. Onorá Rohingyare búta suri loiyóre lueddor mazé dase zogorá di féladde. USDP-r kuñyúngottú fáisala loiyóre 2010-or militari cíngo márka MP hoçé giyíla yáka zannó de ó kunir dóil. E Rohingya eçé asé, maitto né, beggín kun cére gorí táikko. Aijja duniyar kuna kuna zaiyóre beng mata fán goríyóre baade dase fuaña fuaña goríyóre nizor koumoré dase laloc doódde. Bormar loiyóre dase siyasoti politiks gorón hoódde dúra. Bormar militarir hókumotor honókkan hotá hoilé íba fíringot dóil ói zagói, oinot zam maille céc ói zagói. Tarár uzu honókkan hotá hoilé montor íba fúrai de féla. Onorá aijjó eddottú dase hámaká táa foribó, añára bút dhiki aiccí, añárar bafdadaye di aiccí de yían dase di dehá foribó. 2015-ot no faillé furi táiyore duniyar sifot zori añára yián gorí faridde hámaká dehá foribó. Dehái baade ki gani diba de tuáñra ói? Bútot tíaiyó, bút diyeyó onoráre, bút faiyeyó. Cúndor gorí franke añji gaat di, uottú dase din Islami tekká íba no. Bormaye bañdé de hoor ekkán kunuttú dase engori kuñirot ziddúra diye fán gorí, yián findiyore cúndor gorí kurusit zaiyore spikaror muúntu boói faille ham céc no né? Yá baade onorá goríyore taráttu hók loiba de. Ziyán loibar rasta asé, yíanor mazé honíkka foicá onorá MP ókkole hóssa goríbolla toiyar nái. Ziyánor zoriya hók faibo, íkka no. Na foicá fúrai, hámaká dase añára, tuáñrare dase eçé táka foribó, eçé no tákile dase íba polisi ar dhoilla ói zaibói. Giya 2015-ottú lóti 20 foijjonto no táke de ki óiye de? Yar age ebbare dase 1930 foijjonto accíl de yá ki óiye de? Beggúne dhoilla eri báiyain. Sori, mor MP long báiyain, mor murubbi ókkol, onorá nize muke hoó, Arkanor bútore ehón asé de 5-6 lakor bútore MBC hozone loiyé, naingensa, e naingensa, naingensa piu, ziín niki Bangali boni naingensa loiyé, ar hotún dase e naingensa piu naingensa, 3000, 4000, ín loiyóre dase dun Mogor mejoriti ói giyé de, fura Rohingyare dase okule telfalor tolottú, Bangladecót fargara diyé telfalor tole. Onorá ín loiyóre dase mukabela goríyore ki goríba de? Onorár parti falibólla bóli, íba kanunor uore Bormar bútore onorá baindé de parti íba tákibolla bóli, koumoré dase zedún buzá zeto dhoilla hoór, onorár siyasot Rohingya koumor politiksor holom ola, Borma militeri adde hókumotor eggúa dana, eggúa maijjé montor fúrai giyé né, onorár dóil hoto MP aiccé, hoto MP giyé, Rohingyalla hoddúr faida gorí faijjó. Becbák histori estadi gorí sailé Rohingyar taakot nojuwanor dhuáñre dase hontoror zoriya homai félaiyé hoilé MP. MP re Bormar hókumote átot loi uggúa thainensa koumoré indigenous Rohingyare banaité banaité nengensa, nengensáttu ammottú dase nengensa mepune sungko cókot ainté, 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 ainté NVC loi aiccé de nane. Onorár holomor azu azo no more né. Eén ken hotá, eé? Nawathar thaimor mazé, Naappa thaimor mazé, e tarikor mazé yai dóradder, yá de añára honó uggúa lidaror nam no fúni, onorá híin no loiyó bóle, Rengungottú fara fara hom farat diyó onorá mesej ókkol. Beggín zar zar ottu hotá añára ham gorír, yai endilla kun gorí onorá ham gorát tákkila de eri. Bormaré rukái faijjó, Bormar hókumotoré rukái faijjó, e koumoré politics adde siyasotor lalsi dite dite 70 bosór fán asé ki, ehón telfalor bútore gat, garir mazé hoor foijjonto nai ówa. Aró ki goríba? Aijjó hámaka bóle zit baza foredde politics or ín, tuáñra zit baza ódde no. Kanun motafek táa fore héen hoódde ín no. Onorár party basaibólla. Ar ze bái ainné naki social media mazé, essú bái ainde, itará eçé MP ónor zoriya, ín Bormaye sóbut ICJ deháibo. No bái ain, ICJ ye dase bála gorí siné ín. Yían court, yían duniyair court, justice court yían ó bái ain. Éçe bútore Bormaye zedún bokko sokkor gorí bana koum añára uggúare no, hom abadi koum beggúnore kélar, íinoré nozor raikké de duniyaittú manúic ókkol asé. Íte zedún misá zuta goríbo gorók, híin no loibó. Ar ICJ ye onorár hók loi di no faribó. Hítara dase bisar gorí faribó de, action loi no faribó. Ói Rohingyar uore dase ín, Rohingya koumor uore goijjé de íba dase muúntu zaite, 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 case baite baite ói genocide héen hoilé yó, e durótti ete aibó de mamela yíanoré dase action or mazé action loi anai onoráttu. Zulum goijjé de yíanor bisar gorá loi, onoráre dase decóitta bana loi, onorár zomini hók fa loiyóre, ín loi ICJ loiyóre bicí bec kom. Ehónor thaimot onoráttu ziyán niki gorá forer, onorár nojuwan ókkol aijja 3-4 bosór óiye zoñlor bútore tíyai táikke de, onorár uzu sai táikke, onorár uzu át thaner, aiyó bái ain, koumi hók keéngoillé fa de, duniyai deriye tarík didi kettali goríbo de, duniyar hóbor translate gorí asé, media asé, bana tuáñráre dase fúnaibo de, ín beggún bokko sokkor, hákikot ham ziyán asé, ó mor bái ain, Rohingya bái ain, buzíbolla kucíc goró. Nojuwanoré sáat do, nojuwanor fisali ó, onorár hók, onorár izzot, ín beggún aibó de. Óile onorár izzot hoçé zaibói, onorár zaga hoçé zaibói, hók hoçé zaibói, e holomor matá loi, ín 70 bosór eddúrot giyé goi, muúntu aró 71 bosór óile foijjonto ojutot mazé aái no faribó. Ó mor bái ain, aza azi hoó de yían kéla hotá no, beggíne hár uggúa koume mori fúçi zan diyóre lode. Aijja añára bana mara hái hái, mara hái hái, egalottú uggúa maille, aiyuk keén goijjóm, egalottú uggúa massai, zindigi bór añára koum ibá nosól mara háibar táiba no bái ain, onorá nojuwanor sáat do. Ín ero social media mazé ekkán ekkán topic loi loiyóre, háfta háfta, háfta nizor zehen ókkolóre, nizoré nize confuse ói no zaiyó goi. Ó mor bái ain, ín kélat táibo de. Ínor mazé zodi onorá no goijjó, ín faida no óibo. Héen hoilé yó dase taráttu buk suar asé. Tarár gán tará goríbo. Tuáñra bút no diyó. Héen hoilé yó dase bút dóiya, bút diyat táibo. Ín rukí no faribá. Hákikotor hámottu añára duré zair goi. Hákikot tán dóro. Yían niki nojuwan tíyai táikke yían óiye de hákikot. Toi Amerikar bútore insáf asé, ítar decór bútore asé de. Ítattu super power asé de yían loiyóre aññí duniyairé yó dase insáf diyum. Endilla honó zonor ezzone dase zulum goré de ínoré dase aññí insáf loi doiya así hoóiyor ekkán dase attú zimmadari asé. Yían hoçé adai gorér? Amerikaye hoçé adai gorér? Íte Amerika hoói no fare, Amerikattú dase hodún reporter ókkol lóti zaiyóre, ítarar vice president foijjonto dase zaiyóre, agagura sai aiccé de no né? Dú somodda nengengkare ONG, ar beggún no né, ítarar dase decór safarotor torfottú dase, Bormar bútore asé, toi baade dase Lunchore Council asé, ín beggúne zai sai aiccé de no né? Rohingya hon sol de ín tará sóge enguri sailé deké de no né? Dekí baade, aijja hoó, onorá Rohingyare insáf loi dibolla Amerika tíyai de hoó, ar decór bútore asé de insáf, oinno gínolla no, táito bóli tará hoói felaito, Rohingyare goijjé de hían genocide óiya, aijjó Amerika hókumotor torfottú ethnic cleansing hoódde, nisiballa, óle dhoiye fas gorí felaiyé, Rohingyare goijjé de hían genocide, hol kiyólla di raikké de, ar tóile dhoódde óle dhor mazot asé, mazottú hían kiyólla gorí raikké, ó bái, hían buzíbolla kucíc goró. Tar decót mazé tar koumolla insáf dehádde. Aijja Rohingyalla ite zodi eddúr thanito, ín suk dehá engori sailé ottór de noniya, refugee camp or mazé ín duniyai zaladde manúic no né. Ín hon asól eçe ói aiccé de. Aijja maa baf Indiyattu Amerikattú zaiyóre héçe táiyore hoiyé de íbaré dase presidentor mazé tíaito de tar decólla. Te yiáno tar zimmadari bane de no né? Bormar bútore uggúa Rohingya koum asé de íba dase uggúa indigenous koum, nosoli, tariki koum. E koum íbaré dase ite no hoiyóre házai felódde, no hoi ke házati, tui ínoré goijjé de ín dase zulum goijjé de, ín genocide goijjé de, koum íbar nosol tui furai felódde. En hoiyóre actionor uore zai no fare, no zaiyóre dase ín kélar ká. Ó báiyain, holom ola siyasot ola. Hoddin baade Kongresottú ezzone hoibó, yían Rohingyar social media agagura Rohingyar mediar mazé hoi felaibó. Hé, hoddúne hoódde óiye, Amerika hoi aiyér uwa. Dec ekká alok, Rohingyar gán Rohingyare diya foribó holla. Yían hotá óibo, yían kissá, hakikot yían ói no fare. Hakikot zar loiyóre tattú diya fore. Hotá buijjó niya? Te ar dusára nomborot State Department ottú ekkán bair goríbo. Héte leader uggúa aibó. Eki mui eçe dase fottí din zomani mui goijjóm de. Óle dhoruzu saáite aibó. White House ottú dase, Rohingyalla ki hoór saáite aibó. Ín añára beggúne no zai zaiyóre goijjí de. Ínor nomainda neeli zaibe de. Ínor ham hoó. Ham goijjí de hoó de górot así, óibo de ere asé asé. Ó báiyain, buzíbolla kucíc goró. Honíkka honíkkare zattú zeddúr lager, héddur honíkka loi no dibó, zargún tattú dase luwa fore. Noóile Amerika aijja hoi felai faitto to. E Rohingya koumor engori sokol saile, dekíle montor ín dase Bormar mazé hono sol óiye de ottór de none. Baár decóttu maa baf zaiyóre fou óiye de íbaré, zer fou óiye de íba zodi giya dui sammatar mazé zodi tíai félle, dui lombor azalla zodi elekconot tíai félle, Rohingya koum ín ódode Amerika zendilla ítara insánor hókkoré saá hoór, insánor bisar saá hoór. Te tar decór gán te sogé dekér, Rohingyar gún dekér niya? Ó báiyain, zine Amerika, British, wagaira wagaira lalsi gorí gorí táikko, dekér né? Buzíbolla kucíc goró mor Rohingya bái.